Dané para pamiarsa sareng sami. Sané kantun urati, punika taler kantun susatya ring sesolahan drama. Aksi sembah pangubaktin titiang. Om Awighnam Astu Namo Siwa Budaya. Pamurwaning pangaksama rija Sang Hyang Saraswati, Sang Hyang Guru Rena, Sang Hyang Kawiswara. Sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama, titiang saking sekaa drama gong DKD Duta Kota Denpasar. Kasarengin raris olih Sanggar Catur Semaya Kanti Banjar Ujung Kesuma. Ayat ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Nuwun bantang cerita sané aturang titiang ring rahina. Boya wénten sios mamuda Manik Wilis. Manik Wilis. Manik Wilis. Inggih punika wantah cecingeh pinaka pretiwi murdaning jagat sané madué pikayun galang apadan. Rikalaning nyeneng ratu ngamel jagat amrih kasukertan. Imbané puniki kasinahang ring caritané sané wénten ring atur. Indik kawéntenan murdaning jagat Mertapura rikalaning ngrereh panyeledi sané ngentosang kaprabon irika ring Mertapura. Inggih. Ratu dané pamiarsa, ten panjang malih titiang nyaritayang napi kawéntenan pamargin cerita. Terus, durus kiat-kiat malih. Unjuk lungsur pangaksaman titiang. Titiang nunas pawarah-warah majeng ring Sang Sujana. Mangda wénten anggén titiang nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Om Siddhastu Tathastu Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Paripurna jagat itu. Ané cian ngerabuko kakéja. Risa suka ati ngiring pati pamargan Ida Dwagung ada di Mertapura. Yén boy déwék nyambatang kangin, pasinah kangin. Yén kauh-kauh pajalan, kéto yén Agung ngabot pati linggih, Ida Anaké Agung. Sing ada bani tulak. Sing ada bani taruh sing kasekidut kapening Agung. Né tepangan jani lah. Ida Dwagung Lingsir jaga ngantaken peparuman. Kenal lah nih. Bohong amat. Né suba kalah. Di déwék kenapa tekangken? Ngiring. Mabaos tadi linggih Ida Dwagung. Agung. Medal Palungguh Cokor I Déwa. Yén gamayang titiang. Waluya kadi Sang Hyang Indra nyalantara ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Angob, angob titiang malih samalih ri kalaning para déwata. Tan wénten, tan wénten nyami. Gumanti patut atur paman. Yéning wawan titiang ring sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Satwaluya kadi Sang Hyang Surya, kadampingin raris atur olih Déwi. Saksat rumasa Sang Hyang Semara Ratih manresti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Mawastu becik jagaté niki ring Mertapura. Lugra-lugra matur sisip titiang, Bli Agung. Patut pisan sakadi baos pangabih beli né makatali. Ri sapamadegan Palungguh beli riki ring Puri Mertapura. Mawastu sida becik jagaté riki beli. Punika wantah sangkaning paswétan pangucapan Beli Agung. Masa besangat I Déwa ngancung manganti. Itu masih paman ajak-ajak. Atur sida melah jagat yang dini madan di Mertapura. Sing jadeli. Wah sangkaning pangubaktin paman. Itu masih panjang.